10 мартта хакас чонның саблығ учёнайы Дмитрий Иванович Чанков изен-хазых полған полза, 95 чазын таныхтирҷых. Аны республикада ла нимес, ідӧк хазнаның пасха даа регионнарында чахсы таныпчалар. Учёный-тюрколог фонетикаҷа, лексикаҷа паза хакас тіліне ӱгредер методикаҷа кӧп тоғыстар сығар салған. Фольклор саринаң уғаа кӧп істезіглер артыс салған. Дмитрий Иванович Чанков, тігім, иң саблығ, тігім, ӱгретчі, профессор полып тоғынған. Илбек Ада чаанда чааласхан кізі, ветеран. Вот, меге позымға кӧрерге аны киліспеен, но пӱӱн кинода кӧр полғам аны. Омазын, хайдағ полған ол кізі. Ол мині кӧмес ӧріндірче, хайди-да кӧр полғам аны. Аның істезіглерінең школаларда паза университетте ам даа тузаланчалар. Ол тимнеп сығарған кинделер сағамғы олғаннарны даа хакас тілін тирең пілерге ӱгретчелер. Аның сӧстігі ӱгретчілернің дее, хабарҷыларның даа, учёныйларның даа кӱннің тузаланчатхан чыындызына саналча. Пістің пу неделя пӱкӱле ағаа чарыдылған полған. Піс аймах марығлар иртіргебіс неделя тоозылғанҷа. Аннаңар пӱӱн халғанҷызын піс иди тигілектебіс, че 9 майда хатабох піс аны сағысха кирчебіс. Ол пістің полған чалғыс ла кафедра тоғынҷызы, хайнызы чааласхан. Ол, піс чааны аның чооғынаң пілҷең полғабыс, аннаңар аарлапчабыс, хайди даа піс аннаңар чоох апарарбыс. Хакас хазна университедінде, хайзында Дмитрий Иванович кӧп чыллар тоғын салған, аның 95 чазын пайрамнығ программанаң таныхтааннар. ХакНИИЯЛИ-ның ідӧк 10 азыра чыл устаан учёнайны мындағы істезігҷілер алынҷа кӧзідіг тимнеп паза студенттернең тоғазып пайрамнааннар.